şîyartî mepu, skanî şeraz dîno cînepu, skanî dudî mi damî uru, şikma ki kargî mo gilepu, skanî dudî mi damî uru, dîdo donanî. Skanî dudî mi damî uru, dîdo donanî. Ewro tarîx 14ê menga Aralix o, serr 2017. Ewro ez o mîyabeyndê dewda Bistînî û Qilacix û Terbil de. Jew qîldê berzî ser o, stratejîk jew qîlî ser o, ez o antena yew vîdeoy kenenî. Amacê mi verî nê qîlî ser o dew bîbîya, a dew ra hebê tarîxmendey estê. Ez o ê tarîxmenda şima rê tîya şima musnî. Welatê ma de vêşî tarîxmendey estê. Gerek ma tarîxmendandê xo rê wayîr bivijîme. Kotî jew tarîxmendeyê ma esto se, nînan bigîme qeydî bi. Yanî winî stratejîk yew cayên o ke çoşmedê xo ra bol cayê do berz o. Yanî zamandê verî însanî qandê güvenlikdê xo şîyê candê berzan ser, candê ma vajim güvenlîye ra. Verînan jî winî kerdo. Ameyê nê qîlî ser o dew viraşta. Xwura tera şima ra ayseno çewre uca nimiz mendo, nimiz mendo. Na dewa ke aysena, dewa Bistîn ya. Bistîn dewêda gird a. Ina dew jî, dewa ke aysena, girêdayîya Bistîn ya, mezraya Bistînî Belwan o. Na jî dewa Qilacix a. No cao ke ez tey vindardanê, Bistî tera texmînî 5-6 kîlometre yo. Qilacix 3-4 kîlometre ya. Terbecî texmînen 1 kîlometre mi ra dûr yo, tera dûr yo, yanî no tepe ra qîj ra. Tiya winî jew qînîno ke, winî qînîno berz o ke heme ca tey ver de. Yanî deşta Diyarbekirî, ma vajin topraxê Adiyamanî pêro nê qînî ser ayseno. Tiya gîrbanî raştê qîlya ci. Mesela tiya de tarîxmendî estê. Inê wina, ino wina bîr o. Yewna bîr no yo, yewna no yo, yewna tiya do, yewna tiya bîr esto. Toplam şeş hewt tenê bîrî tiya de estê. Herg bîr, herg bîr, yanî texmînne ra 4 veya da 5 metre yo. Ama bîrî însanan si eşte de, her eşte de, çaqil eşto de, bîrî bîyê nîme ra. Mesela nê bîrî mîyan de dar bîya, dar. Tiya mîyan bo, bonê te zî dare kî bîyê. Ama bîr wina tam qilor veto, yanî winî pak veto. Ama ne yazık ki zerrê ci milet kerdo pir. Aslında nîna gerek veng kiro. Mesela no jî winî yo. Qilorî vetê winî, super vetê. Kerdo pir here. Super veto, la tam yuvarlak o. Tam qilor veto yanî bîr. Ama kadê pir yanî, bîr kadê pir. Gerek nîya ki veco, pakî kiro, çay turîstîk jew ca îlan bikiro, ci rê wayîr bijîyo çay rê. No cao ke ez o tey çekîm virazena ne, mi va ya, zemandê xo de tarîx de verî jû dew bîya, jew yerleşim birimi bîyo. Hevê pagî hewna vinderdê, cayê pagandê banan belî yo. Hewna dew nika karda erd, tey tene karito. Sê bana bardê dewan de pa xo rê dêsî viraştê. Hevê sê bananê zî hewna herunda xo de. Mesela nê sîyê hewna paganê erdo. Sîyê dêsanê. A raya ke uca ro şina, o qarşî ro şina. Na raya ke no qarşî ro têra şina. Na raye Çermug ra yena Qilacix, Qilacix ra şina Terbil, Terbil ra şina kişta hetê Alosî. Sîyê bananê. Erdê, yanî hewna sey bole tey tene kardo. Yanî hera tîyay çoşmedê xo de çi erd estê, her dayîne ra değişik, farklı ya. Cayo ke tey yerleşim birimi bîbî o zamanında, hera ucay daha vêşî veşnayî bena, daha vêşî sîya bena, farklı her bena. Tîya zî eynî winî yo. Cêrdê dew de dewa Terbil esta. Cêrdê tîyay de Terbil esta. Dewa Terbil. Yanî sîyê tîyay hema hema bol zî bardê Terbil de banî payî viraştê. No ca verê mi nêzanayê. Tesadufen embazê ma şîme. Ma dî. Ay ra, yanî no konu de tey de bilgî mi vêşî çin o. Yanî ma vajin çewre ra, însanan de uca ra mi pers nêkerd. Rojê mi ez nê girî araştirmiş kî, pers kî, tarîxê tey tayn bol bimusî.